Þetta, margar. Þetta mörgjær. Já. Ertu að lesa? Að menna alveg allt. Gilið að koma? Nei, Gilið búin að koma? Já. Gilið. En hvað er Beta? Gilið. Beta vinna? Nei. Nei. Gæla. Já, er hún í skólanum? Áli. Já, hún er líka í skólanum. En hvað er Danni? Já. Hvað er Danni? Bæla. Hvað heitir bróðin? Bæla. Hvað heitir bróðin? Galla, galla. Hvað heitir bróðin? Næ, galla. Næ. Er þetta, heiti ég Gunna? Mm. Er þetta Gunna? Mamma. Þetta mamma. Er þetta Jónas þarna í sofanum? Næ. Nei.